world-class quality. ACS. DTX 500. Ako si Makoy, taga San Carlos, ga-yellow akon lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog nako sa radyo, ang DTX 500, ako dayon gibanatan og inom, duha sa buntag, duha sa gabii. 2 weeks pa lang, may alibyo na. Pag 1 month kape, naayo na ako. DTX 500. Mapalit sa mga butika. DTX 500. Ako si Danny, na-diagnose nga naay fatty liver. Nadunggan ko nga nindot ang DTX 500 sa atay ug gisuwayan ko sa pagtumar. Duha ka kapsula matag adlaw. Sa sulod sa usa ka bulan, balik sa normal ko ang atay. Epektibo ang DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Patuloy kayong nakikinig sa 819 Aksyon Radyo. 819 Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Ha 8:19. DYVL Aksyon Radyo. Kumplitohon ta an iyo kagab-ihon hin magkalain-lain nga impormasyon. Police Report. Lokal, lokal. Nasisimple gihapon ang selebrasyon. Ha kaulohan, ha kaulohan. Nakatanggap ka na ba ng ganitong klaseng text message? Sugad man langyawan. Sugad man langyawan. Lakipan pa hin showbiz balita ngan naiiba na mga sumat. Maupay nga gab-i, Sinarangan Visayas, ini iton notisya ha 8:19. Yana nga adlaw hiton Martes, Mayo 2, 2023. Ha ngaran hiton tagdumara hiton DYVL, ako naman hi Ayo Disuman, kakausad niyo sa kubin 30 minutos para hiton aton notisya ha 8:19. Ngan yana, kadiyon ta hiton aton mga laray ulohan. Sumat lokal, LGU Barugo ginpasidunggan Subay Bayani Award hiton DILG. MHO hiton Babatngon nagsagda mga kag-anak nga pabakunahan an mga bata nga nag-eedad 0 ngada 59 ka bulan kontra tipdas ngan polio. Sumat nasyonal, paghitaas han kasong COVID-19 ha nasod posible tungod ha pagsulod hiton XBB.1.16 o Arcturus, siring hiton OCTA. Pakikig-alyansa han Pilipinas ha iba nga mga nasod nga nakakaabat hin pambubol han China, iginpanawagan hin usa nga senador. Sumat international, UN nagpahimatngon hin mass exodus ha Sudan ha oras nga diri ini maundang iton natatabo nga samok didto. Russia, mas hindoble an missile attack kontra hiton Ukraine. Ha showbiz tsismis, Enrique Gil nagbaribad pagkomento hiton mga isyu kan Liza Soberano. Ngan natumuod ka o diri, bride nagbaktas tikang ha simbahan ngadto ha wedding reception. Ini kasangkayan iton laray ulohan, detalye hini nga mga balita masunod human la an pipira nga pahanumdom. Oras alas 7:38. Oras hatag ha iyo han Dermatology and Skin Health Clinic. Individualized, specialized medical treatment of pimples, dark spots, and other skin problems. Located at Door 3, YPL Building, Avenida Veteranos, in front of Liceo del Verbo Divino, Tacloban City, ngan iton clinic hours na tikang alas 9 hiton aga kutob alas 6 han gab-i, Lunes ngadto ha Sabado. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing an sebo at bakterya. Kaya ang Smart number one dishwashing paste. Tanggaling, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World class quality. ACS. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Sumat Lokal. Balik kita ha notisya ha 8:09, ngan yana detalye hiton aton mga sumat ha lokal. LGU Barugo ginpasidunggan hiton DILG komo Subay Bayani Awardee, adi man iton detalye. Ha ngaran han full disclosure policy ngan accountability, lokal nga pamunuan han Barugo, Leyte nakarawat hin pagkilala Subay Bayani Award o Special Award, usa nga pagkilala nga ginhatag hiton DILG ha mga local government units nga nagsusunod ha mga balaod ngan aludayday nga ginpapasunod hiton DILG Regional Office Number 8. Siring ni Mayor Dr. Aaron Ballais ha usa nga pamakiana, sumala kan Ballais, tanan nga detalye o detalye ha ira ongoing infrastructures project ginsusulod ha portal hiton DILG ha panuyo nga ma-monitor han DILG an mga proyekto nga ginpapatuman hiton lokal nga panggobernohan tungod compliant ngan ada an iya notable performance ha first quarter han 2023. Hini la nga adlaw gingawad an pagkilala komo usa han Subay Bayani Special Awardee. Ginpasalamatan naman ni Mayor Ballais an tanan nga Barugonhon upod an mga magbabalaod han SB han ira pakig-usa han ginsusulsog nga pagdukwag tikang hiton nakaturog nga bungto yana hinay-hinay nga naursa nga bungto. We are very happy that again, LGU Barugo has been recipient for this special award, the Subay Bayani Award given by the DILG. This is, of course, ano, accountability, transparency, and good governance han usa nga LGU. Amo ini sinisiring, sir, that anything that infrastructure projects that are locally funded are being put into the entry at the DILG Subay Bayani portal system. So anything of our infrastructure projects that is funded locally, gini-enter ito namon on time didto so that it would be for transparency. An alkalde ha bungto han Barugo, Leyte, Dr. Aaron Ballais. Samtang MHO han Babatñon, Leyte nagsagda mga kag-anak nga pabakunahan an mga bata kontra tipdas ngan polio. Adi man iton detalye. Kinahanglan gud pabakunahan han mga kag-anak an ira mga anak nga nagpapangidaron 0 to 59 months old, basi diri na mautro an hitabo nga may-ada namatay nga bata tungod waray la kabakunahi kontra tipdas, siring ni Dr. Juliet Conghe, MHO hiton Babatñon, Leyte, ha usa nga pamakiana. Tulo nga magburugto tikang usa nga barangay ha Babatñon, durungan nga nagkasakit hin tipdas. Grabe na nga gindara ngadto ha MHO ngan usa na ngani iton namatay. Dida han pamakiana han MHO Dr. Conghe, sahid waray bakunahi kontra tipdas an tulo nga kabataan. Tinagan hin bugat hi Conghe, diri tipdas iton nakakamatay kundi an komplikasyon, usa na dinhi iton dehydration o namamad-an hin tubig an lawas hinungdan han kamatayon. Tinikangan yana nga adlaw, Mayo 2, kutob ha Mayo 31, 2023, may mga schedule hin immunization kontra tipdas, polio ngan iba pa ngada hiton 25 nga barangay han Babatngon. Gin-aabi-abi an mga nanay nga dad-on iton ira mga anak 0 to 59 months old ha mga RHU hiton barangay. Actually, 2018 ada adto, na may-ada taga Biasong na tatlong anak niya, waray mga bakuna hin tigdas. Uy. So, oo, ito nga tulo, mga na-hospital. Usa an namatay. Uy. Oo. Oo. Kasi po, gusto paalam sa ating mga, ano, pagmulupyo na yung tigdas mismo, hindi siya makakamatay. Pero ang complication nun, pneumonia, meningitis, infection sa utak, yun ang dehydration. So, kasama sa complication. So, yun ang nakakamatay. Hi Dr. Juliet Conge, MHO han Babatngon, Leyte. Mga tigsiring ha Sangguniang Kabataan nga maglilimbong ha edad, kikihaan hiton Comelec. Adi man iton detalye. Mga tigsiring yana nga barangay ngan Sangguniang Kabataan eleksyon nga maglilimbong ha edad, Commission on Election daan nagpahimatngon nga ira kikiyaan ha oras sa pamatud-an nga naglimbong ini ha ginbutang nga edad ha Certificate of Candidacy o COC, siring ni Attorney Jose Nick Mendros, Regional Director han Comelec 8, ha usa nga pamakiana. Sumala kan Mendros, ha kada barangay ngan Sangguniang Kabataan eleksyon, problema gud nira ha mga municipal election officers kay may-ada mga tigsiring ha barangay, labi na iton SK, diri nagsusumat hin kamatuoran hiton iya edad ha COC, ngan kon nasabtan na la o nasasabtan na la hiton mga taga-Comelec ha verification, rason nga nadi-disqualify an tigsiring ha pagdalagan ha posisyon ha barangay. Tungod under oath an ginpahamtang nga COC, kikihaan han komisyon an tigsiring han iya pagbinuwa ha sakto nga requirements sa edad para hin tigsiring nga makadalagan ha lokal nga posisyon. An kandidato nga mag-25 anyos yana nga tuig nga madalagan ha SK election diri natutugotan dumalagan han Comelec subay ginmamando hiton RA 10742. Kon ma-24 anyos pa la an usa nga tigsiring yana nga tuig, hiya iton tutugotan dumalagan ha SK election. Kon edad an giniristoryahan kay ginbubutang it edad dida ha COC. Kon base han iya COC, sobra na hiya hin 24 years old, pwede hiya, pwede na han amon election officer diri kumarawan han COC. Kay klaro dida han COC. Kay an ground naton is, if on the face of the COC, disqualified hiya, pwede an amon election officer diri mag-accept. Duduha ini. Una, adton edad han SK, ano? Oo. An pasobra na 24 years old or below 18 years old. Kaduha, an diri registered voter dida han barangay, kay nadadako namon ini nga problema han una. Oy. Nga bisan diri rehistrado dida han barangay, kay ada ko na iya naukoy, na-apply la gihapon registration, nadi-disqualified man gihapon. Sorry, nagpa-file gihapon COC, hindi, nadi-disqualified man gihapon. Oo, oo. Kay nanabo nakikihaan lugod. Hi Attorney Jose Nick Mendros, Regional Director han Comelec aton dapit. Notisya 819. Ako naman ay Eunice Umang. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Notisya ha Nasyonal. Ngan yana sumat didto ha nasyonal, natuod han OCTA Research nga may-ada sarabutan han pagsulod han COVID-19 XBB.1.16 o mas kilala nga Arcturus an paghitaas han kasong COVID-19 yana ha Pilipinas. Iginsumat ni OCTA Research Group Fellow Dr. David, o Guido David, iginsumat dinhi nga sinaka ha 11.4% an 7-day positivity rate ha Metro Manila, o mas himubo ini hin 7.5% ha natala ha naglabay nga semana. Sumala pa kan David, may usa hiya nga sangkay nga nagpositibong COVID-19 nga kun diin gin-aabat dinhi an sintomas sugad na la hiton pangatol hiton iya mga mata. Salit natuod ini nga adto National Capital Region ini nga variant. Iginsuhestyon ni Senator JV Ejercito ha gobyerno nga makig-alyansa ha iba nga mga nasod nga nakakaabat gihapon hin pambubuli hiton China. An suhestyon hini nga senador in alinsunod ha panibagong harassment han China han nasod nga kun diin harani na gud magbanggaay an barko han Chinese Coast Guard ngan Philippine patrol vessel nga may sakay nga mga mamamahayag ha parte han West Philippine Sea. Aminado hi Ejercito nga diri superpower an nasod ngan diri naman akos nga atbangan iton China. Pag-abot ha depensa militar salit an padayon nga, o padayon kita nga ginbubuli ngan, o ginbubuli hiton China ngan an hinahinay nga pag-angkon hiton aton teritoryo. Iginsuwat pa ni Ejercito nga mas makaupay para nasod nga kita iton makigsumpayan, makig-alyansa ha mga nasod nga kaalyado nga nakakaabat gihapon hin pambubuli hiton China, sugad na hiton Japan, Indonesia, Malaysia ngan hiton Vietnam. An pakig-alyansa ha mga nasod nga ginbubuli hin China makakabulig para magpabilin an freedom of navigation dida hiton teritoryo. Dugang pa han senador, an pakig-alyansa hin dako ha mga dagko nga mga nasod sugad hiton Estados Unidos ngan Australia, in diri para magin agresibo kundi para mabuligan an mga tawo o an Pilipinas nga mabantayan ngan maprotektahan an mga sea gates ngan kalikyan an panhadlok hiton China. Ginbabanabana maabot ha 7 billion pesos an kantidad han coral reef, mga bakawan ngan pangisdaan an apektado han oil spill tikang nga malunod an MT Princess Empress ha Oriental Mindoro, siring hiton Department of Environment and Natural Resources. Iginpahayag ni DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga nga kinahanglan iton ahensya nga i-verify anay an mga posible nga danyos han oil spill ha ground. Padayon gihapon an pagtagas han langis o oil tikang han nalunod nga motor tanker, tungod nga diri pa ini natatapalan an duha nga buho nga ginagagawsan o gintitigangan hiton oil spill. Iginsumat gihapon han secretary nga nakig-meeting na ini upod an mga o Ship Owners Association para paghingadayan an pira nga gaps ha polisiya ngan balaod basi sugad man kapugnan nga mautro o kapugnan nga diri na gud mautro ini nga panibago liwat nga natabo nga oil spill. Lakip gihapon an mga dabi hiton ahensya, an pagtugot, polisiya, pag-accredit han barko, sugad man an corporate, ha iba pa nga mga interes. Ginpaplano gihapon hiton ahensya nga maghimo hin technical working group ha pagbabago hiton polisiya nga diri la kapugnan kundi atbangan gihapon ini na naman nga mga issue. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Notisya. Notisya. Langyawan. Langyawan. Sumat international, nagpahimatngon an United Nations nga makaabat hin mass exodus ha Sudan tungod han padayon nga agway ha magkaagway o ha magkaluyo nga grupo bisan may-ada ginpapatuman nga ceasefire. Sahid nagpapaturtudlok an Sudanese Army ngan paramilitary group nga Rapid Support Forces. Tikang magtikang an agway hadin Abril 15, may-ada na 528 nga tawo iton namatay, samtang 4,599 na iton samaran. Otro nga bumalik an operasyon han World Food Program ha lugar maman nga mamatay adton ira pira nga staff. Iginsumat naman ni United Nations High Commissioner for Refugee Chief Filippo Grandi, ha oras nga diri umundang an kasamok, mag-aandam hiya hin mga proposal ngan iduduso anay iton pagbakwit han maabot 800,000 nga mga residente nga aada hini nga lugar. Manuduman plano han grupo nga RSF nga kontrolon an gobyerno salit hira igintapo dayon han mga Sudanese Army. Mas grabe pa yana an binubuhat nga missile attack han Russia ha iba-iba nga parte hiton Ukraine. Pinakauri nga nag-igo han missile an Dnipropetrovsk region nga kun diin nag-antos hin danyos an ira mga energy infrastructures. Nagresulta gihapon hin kawaray supply kuryente ha Dnipro City ngan pira pa nga lugar. May-ada liwat 34 ka tawo nga ihap iton, upod na iton bata, an nasamaran tungod hini nga missile attack. Iginparayo naman han Russian Defense o Defense Ministry nga ira naigo adton pira nga pasilidad nga ginlunsad ini nga hiluag nga pangatake. Tungod dinhi, padayon nga ginbubuhat nga counter-offensive han Ukraine nga binubuhat liwat han Russia. Ginpawi ni US President Joe Biden an kabaraka han damo nga mga tawo nga maatubang hin grabe nga problema adton ira banking system. Ini maman nga dayon na nga paliton hiton JP Morgan Chase ha First Republic Bank. Siring han US President nga maupay an ginbubuhat hito, o maupay an ginbubuhat han US Federal Deposit Insurance Corporation nga amo iton ipinaagi iton pagbaligya ha First Republic Bank para na gihapon proteksyon hiton mga depositor. Una nga nagdesisyon an JP Morgan Chase nga magbayad la hin 10.6 billion US dollar ha FDIC para makontrol na gihapon an mga assets nga sinisiring San Francisco-based bank. Manunduman, ha diri labay nga bulan, nagsara an Silicon Valley Bank ngan Signature Bank, samtang an Swiss lender nga Credit Suisse in ginpalit liwat han kaatbang nga UBS. Notisya. Notisya. Ha 8:19. Aksyon Radyo. Showbiz Tsismis. Nagkita hira Batangas Vice Governor Mark Leviste ngan Philip Salvador, bali, ex ngan sugad man an present ni Kris Aquino. Durante hin usa nga event ha Batangas, partikular ha Kalakachara Festival didto ha Calaca, Batangas. So may nagpadara hin mga litrato, nag-viral ini ha social media, kanay nagkita hi Philip Salvador, ex ni Kris Aquino, ngan iton nalilink yana kan Kris, ini hi Mark Leviste. Ngan nagbuhat man gud ini hira hin inspection ngan kinumusta daw. Nagpasalamat ini hi Philip Salvador tungod han pag-atiman ni Mark Leviste ngadi kan Kris Aquino, sugad man han duha nga mga anak. Upod na hi Joshua. Samtang mas mapaso an nahitabo or mapaso iton mahitatabo nga piniliay hiton 2025, partikular ha lokal nga level, didto ini ha Metro Manila, kay may tsismis nga nagkakagawas sana, magpapamilya daw, mag-aasdang hin politika ha usa nga syudad didto ha Metro Manila. Abangers ini dida hiton 2025, magpapamilya, magkukukontra ha politika. Maupay naman an binuhat ni Enrique Hill nga nalikay ini hiya pagbaton hin pamakiana bahin kan Liza Soberano, ngan gapil ini iton mga fans ni Enrique Hill nga sakto ito nga iya binubuhat, an diri pag-comment, panahimik, an diri pagbuhi hin ano pa man, mapositibo or manegatibo nga komento han mga issue yana nahidadabihan ni Liza Soberano. Para didi ha 819, an iyo kaaksyon, Sid Palanya. Notisya. Notisya ha 8:19. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Tumuod ka o diri? Pinusuan hin mga netizens, aw baga liwat hin saging ano, nga nabunga, pinusuan. Ha social media, makikitan, may-ada bag-o nga kasal, an ira mga bisita, nagbi-video, samtang an bride, tikang mismo didto han simbahan, kanay ginbuhat an seremonyas, baktas la ini tipakadto han wedding reception. Tapos nagtiil pa gud ini hiya, naka-gown, diri ini hiya content, kundi kailangan gud niya magbuhat hin sugad kay makuri an dalan. Ginkilala an bag-o nga kasal hira Mark John ngan Hazel Mauricio han Tinambac, Camarines Sur. Ha video, nag-viral ini tungod han waray kaartihan, waray ka-RTR han bag-o nga kasal, upod an mga bisita, nagbaraktas ini, dara nga an ira karsada, diri pa man ini sementado, ngan makuri man an baga pagsudoy hin sarakyan or pagsungroy. An binuhat, ada kay baga makapira man, waray gad makakaulang. Baga lugar pangaon na gud ini. Mag-a-RTR ka pa, kanina baktas kita. Ada nagbinaktas ini nga bride, samtang binibitbit an baga sidsid han iya busag, nagbuburusag nga wedding gown. Damo an dumayaw nga mga netizens hini nga gawi o binuhat hini nga bride, ngan baga siring pa it iba hadto kay, siyempre, espesyal nga adlaw para ha iya. Ay ta, bangin adto nagpausong, diri ngani nagpababa, o diri man ngani nagpapasag sumakay hin duyan. Pero ini nga bride ha Camarines Sur, walay kaartihan sa life, hiya in nagbaktas, bitbit. Kinugos pa an baga sidsid han iya gown para diri magkahanang. Para Notisya 819, an iyo kaaksyon, Sid Palanya. Oras, alas 7:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Notisya. Notisya ha 8:19. Mga kaaksyon, kasangkayan, iyo panabatian an notisya ha 8:19. Yana nga adlaw hiton Martes, Mayo 2, 2023. Ha ngaran hiton tagdumara hiton DYVL, ha ngaran gihapon didi kanda Michael Ending ug sugad man kan Glenn Margallo ngan Yekek Abarquez. Ako naman, Ayon Isumang, maupay nga gabi. Masunod an programa, Isumat kan Kauyo, han Better Run.